Eh, bayu angek ari ah. Ko iyo padiah bana iduik ah. Subuah alun tarimo langik lango doh, awak lah pai ka sawah. Ko sanjo lo pulang. Keko lah tuak ari ah. Eh, anjing. Parasaan iduik ko. Eh. Ya Allah, bilo ko ka barubah iduik ko, ya Allah. Bantu cek tu. Eh, iyo angek bana ari ah. Nak paruik lah, apo lah, padiah tu ah. Eh, di bepo cek tu ah. Terus pondok dah lu. Lamo lah ko ni, angek bana. Angek. Estetik ya. Bu, Bu, mailah. Iyo, Put, masuaklah. Bubu lai main samo boneka Bubu. Assalamualaikum. Salam. Manga, Bubu? Bubu main boneka si cantik Bubu. Boneka Bubu buruak. Ma buruak boneka Bubu ko? Rancak boneka Iput lai. Ah, rancak lah boneka Bubu lai. Boneka Bubu dak mandi. Ai mandi patang sakali sahari. Rancak lah boneka Iput lai. Apo nan kalian hebohan ko? Budiang tapi laki-laki, baa kok mode padusi bana ko? Ih, manga amak berang-berang se dua. Sacantik iko boneka Bubu ah. Dikecek buruak samo Iput ko ah. Malawan jo lai Budi. Pai lah main kalua lah. Bao lai nyo lai Put. Main-main boneka se ang ah. Bao lai nyo lai Put, lah basarok mato amak mancigok ang ah. Pai lah kalua lai lah. Jadi, Tek, jadi. Pai lah, Bu, wak pai lah, Bu. Ih, amak ko berang-berang sai. Dah, boneka Bubu suko lu. Ih, malah si Rindu tadi ko. Anak surang malalah seh. Jak pagi tadi pai lai. Awak padusi dak pandai manggaya. Dak iko tujuan den malayan anak padusi tu ko. Deh, iko iyolah bapetualang yang nampak e mah. Ma, Bendo? Bawah tu, Bang. Jak patang main kelereng se nah. Iyo dah, pasai lo adeknyo. Sampai main parang lelak ka sawah, Bang, yo. Itu yo sero nah kali. Kali dak berang, Bang, yo. Ndak kanang tu lah. Ko nyo lalah lah ado, Bang, yo. Ndak ado, dah lupo kelereng dulu lah, lah. Ko ndak, sekali lah, lah. Ha, tu sawah nan papangkuan tu, ah. Eh, iyo sero tu nah, lah. Alah, pek lah. Semua melompek lah. Oke. Ha. Mantap lo. Satu, dua, tiga. Anu gitu, Bang. Kemana kita lagi nih, Bu? Panas hari ini ya. Ndak tahu Bubu doh. Eh, ambiak jambu se lah kita lagi. Di ma, di sawah. Baju Bubu se bagus, ntar kotor baju Bubu. Ko Iput manggok e lai. Pailah Bubu main Iput manggok se. Dah lah, ambiak sabanta lah. Ah, situ datang jambu awak, pailah lah. Lah. Bu, manjek lah, Bu. Eh, ma bisa Bubu manjek? Iput ma lah bisa manjek, Iput cewek. Panjek lah, Bu. Beko lecet badan Bubu. Baa dek Iput doh. Yuk, capek lah dek Iput manggok. Iyo, jadi, jadi. Capek lah, Bu, panjek lah, Bu. Iyo, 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 ha. Capek sih, Bu. Jan lambek-lambek jo Bubu mode siput. Tapi lah Bubu kecek, ah, Bubu dak pandai nyo ambiak jambu doh. Tapi kalau manjek ati bangsa, ati pajar, pandai Bubu. Jan mahalu jo Bubu, Bubu lambek-lambek se mode siput, capek lah, Bu. Nan masak nan mudo apo? Yang gadang. Ha. Ih, ketek. Iyolah, nak ah. Awak pulang sudah lah. Nah, nah. Mancigok lah, ha. Ujan ati bubu, ha. Apa? Tu ah, situ ah, main-main aja tu. Eh, iyo, ah. Ih. Bubu ka ma lari se? Ih, kanai mah dok palo bubu nyo ngah. Eh, bubu ngah. Dek a bubu? Dek lah, kapalo bubu nyampok se di pangajian tu, ah. Tu bubu manga kamari lari-lari se? Jaleh urang main. Itulah, jaleh kami main di siko. Dak masuak lah kamari. Beko gata-gata badan bubu. Jantan apo angko? Iput kamari lah, sato main dak? Eh, tu bubu surang se. Bia nak marengeknyo di situ. Eh, iyo. Sorry, Bu. Malah paja tu ko. Dari pagi dak baliak-baliak, dak pandai nolong mande. Main jo jantan seh. Tu nyo ah. Deh main luluak nyo kironyo. Ni panek manyasah nyo ngumuah ni pandai nyo. Woi, Rindu. Mamiang tu. Kamari kau. Angkek lah, den main. Kau yo nak mintak kanai berang dengah. Kok taruh, woi? Tu sia di sawah tu? Rami nyo. Kok galuk-galuk nyo di sawah tu. Iyo leh den ka batanan. Ko yo mintak den rambah diak lah ko nak. Nak sia lah ko. Woi. Manga kalian di sawah den ko ah? Tapi den ka batanam, jadi lah tinggi tu liak ah. Manga kok main-main di sawah? Upiak doh dah. Dek iyo lo, iyo leh, lah gaek main luluak eh kami leh. Lari siak leh lah, pado main berang lah leh lah. Woi. Kama ko ka lari ko, anak sia lah iko ko. Dak manyabuik nyo pai ka awak doh, dak sopan lo ah. Dek, ande dak nyo ajai di rang gaek oh, ko.